Thank you. Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini i ur nebni ara niqal ad t-id-nawi. Taggara nenna-yas ad t-id-nawi, axaṭer aṭas llan kra n yisallen ilaq ad d-neqqim ula d ass-akini ad d-nawi kra n wawal. Ihi s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi akkagi kra n yisallen icudden ladɣa ɣef temsalt akini n waṭṭan yessexlaɛen, d aṭṭan diɣenni i yuɛren, i yettawin lerwaḥ, coronavirus neɣ Covid 19 akken s-qqaren. Donc bɣiɣ kan ad d-nawi, ma tebɣam, tamezwarut ad d-iniɣ kan le bilan n wass-akini ɣer wanda yewweḍ, le dernier bilan, ama d akini ɣur-neɣ, ama di tmurt n Lezzayer merra. Donc di tmurt n Lezzayer merra wwḍen, s wudem unṣib i d-ffɣen les chiffres akini, 230 n yemdanen i yeṭṭef waṭṭan akini, Covid 19, d yiwen n waṭṭan d tawla, umbeɛd yessawaḍ ɣer turin, anda umbeɛd yettbluki bnadem, yettaweḍ, ɛfu Rebbi, ma yella ur yerezist ara mliḥ. Donc 230 n yemdanen i yuḍnen, confirmés, 29 d ijdiden, ass-akini, les 24 heures-agi iɛeddan, i d-rnan 29 par rapport ar yiḍelli, akken teẓram, 201. Donc 125 di lwilaya n Blida weḥd-s, u 90% imuḍan akini, ɛla ḥsab les chiffres akini officiels i d-yeffɣen sɣur tanmehalt n tezmert, dɣa taɣlift n tezmert neɣ ministère de la santé, nnan-d 90% rzan-d di tmura n berra, di l'Europe la majorité. Donc ma d akini di lwilaya n Tizi Uzzu, llan 11 n yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini, ad d-nesmekti kan llan sin yemdanen i wwḍen leɛfu Rebbi, yiwen d argaz yesɛa 72 lesna di leɛmer-is, tama n Ɛin Zawiya, ma d wayeḍ d tameṭṭut, d tamɣart, tesɛa 77 iseggasen, d taddart n Mira, di tɣiwant n Timizar, Timizar n Sidi Manṣur. Donc d wiki yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu nniḍen i nezmer ad d-nernu, ad d-nernu kan belli yerna-d yiwen umuḍin d ajdid, ɛla ḥsab srabes n tezmert, i d-yennan wakini d yiwen n wemdan, d tameṭṭut, tama n Buɣni, attan tura akkagi di sbiṭar n asdawan Muḥemmed Nadir n temdint n Tizi Uzzu, anda i tt-ttdawin. Yella ayen yessefraḥen, imahat d amuḍin akini, tama n Buzgan, n At Yeǧǧar, i yeḥlan deg waṭṭan akini i yuɛren. Voilà. U ayen yessefraḥen diɣenni, ass-akini ur d-llan ara wiyaḍ, amek i s-qqaren, ur d-llan ara wid yewwḍen leɛfu Rebbi ass-akini. Donc f ayakini, umbeɛd aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan tameddit-akini, d ayen i ɣ-retardin bac ad nexdem le direct akini, u d ayen diɣenni i ɣ-yeǧǧan bac ad nexdem le direct akini, nenna-yas imahat, umbeɛd ma tebɣam ad d-ikkem ad d-tessiwlem. D anejmuɛ i d-yellan ɣef uqerruy n tmurt, donc anda lejmaɛ akini yella ɣef uqerruy-is uselway Ɛebdelmaǧid Tebboune, aṭas n yimḍebbren imeqqranen n tmurt i d-yekkan di lejmaɛ akini, anda imi tfuk ayen i d-iqerren neɣ ayen d-yessufeɣ, i d-yeffɣen deg wayakini, yenna-d akkenni lwilaya n Blida ad sxedmen aynat, pratiquement ulac wara ikecmen, ulac wara d-yeffɣen di tama-nni ɣef teɣzi n 10 wussan. Donc, voilà, ur ilaq ara yiwen ad d-iffeɣ deg uxxam diɣenni, ur ilaq ara ad ibuji di temdint, di lwilaya n lbaladiya. Lbaladiya, nnan-d lwilaya n Blida s lkamel, ur ilaq ara yiwen ad d-iffeɣ, wayeḍ ad ikcem, ur neẓri ara tura la mise en place amek ara tt-xedmen. Axaṭer quand même llan les autoroutes i iɛeddan rrif n Blida, amek ma yezmer yiwen ad iḥbes neɣ xaṭi, ur neẓri ara amek ara, lmuhim, voilà, en quarantaine ara tt-xedmen tama-yakini n Blida. Ay axaṭer, akken teẓram, ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen, nnan-d akkenni 125 n wid yuḍnen di tama n Blida i llan. Donc, d wakini, u diɣenni ad yili sorte de couvre-feu sanitaire, en quelque sorte, couvre-feu di lwilayat diɣenni n Lezzayer, akk tidak akk yesɛan imuḍinen akkenni n coronavirus. Tent-id-awiɣ, nniqal nwa ass-akini ur d-nettawi ara ɣef wayakini, ad neǧǧ arma d azekka ad d-banent tlufa mliḥ. Taggara, akken nwala, ilaq imdanen ad ẓren d acu les modalités d'application, amek ara d-yili waya, et cetera. Ur neẓri ara amek ara d-tili l'évolution ar zdat. Bla ccek, bla ccek ad d-ffɣen isallen sya u sya, ladɣa srabes n Taiwan, yettabaɛen la présidence, yettabaɛen lḥukuma akkit en général. Bla ccek ad d-ffɣen dinna s wudem unṣib kra isallen ara d-yinin diɣenni la modalité d'application, parce que tura ad s-tiniḍ yiwen couvre-feu, aynat, ma yella ur d-yetbiɛ ara wayen nniḍen, donc ayakini ilaq ad d-ibin un peu plus, ad d-weḍḥen amek mbeɛd les modalités d'application. Donc, ad d-nesmekti kan, donc, yeffeɣ-d un communiqué, le Haut Conseil de Sécurité, yennejmaɛen sur le coronavirus, kerheɣ ad d-adreɣ isem-is, yeɛni, gar-aneɣ ad wen-t-id-iniɣ, kerheɣ ad d-adreɣ isem-is. Donc, nnejmaɛen u ssufɣen-d un certain nombre de décisions, donc, tamezwarut, la fermeture de tous les cafés, restaurants, magasins, à l'exception de ceux d'alimentation, boulangerie, laiterie, épicerie et étals de fruits et légumes. Nnan-ak, tout contrevenant à cette mesure de fermeture se verra retirer sa licence et porté sur une liste noire, blacklistée. Fermeture définitive d'exercice. C'est sérieux, c'est pas, mačči d akila. La fermeture des salles de fête, de célébration, de festivités familiales et autres, tout contrevenant s'exposera en cas de récidive à l'interpellation et sanctions au motif de mise en danger d'autrui. Dans tout établissement et lieu recevant le public, doit être respectée une distance de sécurité obligatoire d'au moins 1 mètre entre deux personnes. D lɛali, c'est une bonne chose, mais lɣaci ɣur-neɣ, ils sont têtus, akken qqaren. Yuɛer bac ad sen-tesfehmeḍ, ad tettmerẓeḍ l'application, ncallah kan ad fehmen yimdanen. Voilà. Donc, 1 mètre entre deux personnes, à charge pour les administrations concernées de veiller au respect de cette distance de sécurité, au besoin en faisant appel à la force publique. C'est une bonne chose. Interdiction de circulation des taxis à travers tout le territoire national. En cas d'infraction, la licence de taxi sera retirée au contrevenant. Les services des douanes sont instruits à cet effet d'alléger les procédures de dédouanement des équipements médicaux et produits sanitaires dédiés à la lutte contre le coronavirus Covid-19 à travers la mise en place d'un couloir vert. C'est-à-dire, bac ad ɛejlen akka temsalt, yesɛa-d Rebbi, Rebbi yebɣa ad d-yawi ttawilat akini, ilaq ad sehlent. Alḥemdullah, tebda ttellint-d tewwura, akken qqaren akkenni, ad d-yefk Rebbi amcum i s ara nerbeḥ. C'est une bonne chose, ma sehlen-as, c'est une bonne chose, il va sauver des vies humaines, ilaq ad yili c'est un exemple, Mass Rebrab. Voilà. Il est fait obligation aux établissements sanitaires de tenir des listes de volontaires ou de bénévoles qui voudraient s'inscrire, y compris les médecins privés, tout personnel médical et paramédical, et de leur mise à jour quotidienne pour faire face à l'évolution de l'épidémie. C'est une bonne chose. La mesure de libération de 50% des effectifs est applicable également au secteur économique et services publics et privés, dont les pertes occasionnées seront examinées et évaluées pour une prise en charge ultérieure de l'État. D ayen lɛali, c'est une bonne chose. La création autour d'un wali, d'une commission de wilaya chargée de coordonner l'action sectorielle de prévention et de lutte contre la pandémie du coronavirus Covid-19. Cette commission est composée du wali, président, du procureur général, du commandant de groupement de gendarmerie, du chef de sûreté, du représentant de la DGSI, du président de l'APE, du président de l'APC, du chef-lieu de wilaya. Elle est chargée d'exécuter les décisions de la Commission nationale de sécurité dans le cadre de la lutte contre la propagation du virus Covid-19. De même, elle est autorisée à prendre des initiatives locales et, si nécessaire, moduler les décisions en fonction des spécificités des wilayas, en tout restant, c'est une bonne chose. Confinement total à domicile pour une durée de 10 jours, renouvelable, avec interdiction de circulation de et vers cette wilaya. Les sorties à caractère exceptionnel doivent être autorisées par les services compétents de la gendarmerie ou de la sûreté nationale. Des mesures d'exception seront prises pour assurer l'approvisionnement de la population en produits sanitaires et alimentaires. C'est une bonne chose. À cet effet, des barrages de contrôle seront dressés. Au niveau de la wilaya d'Alger, il est décidé un confinement de 19 heures au lendemain à 7 heures du matin. Voilà d acu i d-yeffɣen deg unejmuɛ-akini i yexdem uselway n tmurt, Mass Abdelmajid Tebboune, akked yimḍebbren n la sécurité en général, Conseil de sécurité. Ça évolue, ilaq d ṣṣeḥ, ilaq imdanen, déjà, ad nesmekti kan, nekkni dakini di Tizi Wezzu, ass-akini yenqes lɣaci deg iberdan s waṭas, ɣelqent akk tḥuna, la majorité ɣelqent, menɣir kra. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini. Ma tebɣam ad d-tawim awal, donc, siwlet-d ar 07 72 13 88 88, atan yelli, voilà. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, balak ad d-smektiɣ le beau geste i texdem la JSK iḍelli, mazal-aɣ s ttawilat kan, un peu de bricolage. Bientôt, ttṣeyyiɣ, d ayen i retardin d'ailleurs, c'est que ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ ttṣeyyiɣ ad xedmeɣ l'OBS, bac akken ad yishil wayen i d-nesɛedday les vidéos s ttawil n OBS. Akkagi tura, c'est juste kan akka un petit bricolage i d-xedmeɣ dakini, bac nezmer ad nehder surtout, d lehdur i d amezwaru. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ɣef wayen i d-iḍerrun, akken i d-yeffɣen deg unat. D acu wen-iniɣ, siwlet-d s Viber. Ma d akk n Rebbi, siwlet-d s Viber, parce que s wayeḍ, s ttawil nniḍen, d abloki kan ara ibloki, il va nous bloquer, on peut le débloquer, mais voilà. Ur ẓriɣ ara amek ɣur-wen ma yessawḍen bien ṣṣut, Ma tzemrem ad aɣ-d-tinim, walaɣ Maǧid ikcem-d, Racid Hewwari, Lusif, lɛeslama-nwen merra. Asawaḍ ɣur-wen, ma tɛeṭṭlem, voilà, ur ẓriɣ. Azul. Azul, la. Mbeɛd ça nous bloque. Quoi, non, obligé. Aql-aɣ s ṭṭulam, neqsen lmawta bezzaf. Ur d-tselleḍ. Ur d-tselleḍ ara waqila, a Racid. Ad s-ttaliɣ akkagi. Iwa akka tselleḍ-d akkagi? Akka, ça va. Ugad yemmuten par rapport à wussan iɛeddan, neqsen ugad positif par rapport à wussan iɛeddan, nnan-ak, c'est-à-dire, cette semaine, lmiyat. Oui, oui. Eh ben, tant mieux. Nekk acu ttmenniɣ kan ur d-yettawḍ ara l'équipe par rapport à les moyens nesɛa, faut quand même ḥṣu. Diri-tt la connexion waqila, ha? Ça va pas, d ṣṣeḥ. Diri-tt la connexion, tiswiɛin ad d-iɛeddi ṣṣut-ik, tiswiɛin ulac. Voilà. Ma nekkini ma rak ttleɣ, ma rak ttleɣ ara. Eh ben, maɛlic, maɛlic. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci a Dda Muḥ, merci, merci. Tanemmirt, aya, ɛla xir. Je suis désolé, c'est des moyens rudimentaires, i nesɛa, c'est pas, c'est des moyens rudimentaires kan i nesɛa, i nettesli ad d-nuqem bac akken ad d-nsemlil, ad d-nawi ɣef wayen i tessewlem, aql-aɣ srid, on essaye surtout de coller à l'actualité, akken qqaren, le bilan n wass-akini, akken teẓram ayen yeɛnan addal, c'est pas, on peut rien dire, ussan-akini, c'est alamma d 5 avril d asawen ara d-ibin, surtout le 31 avril, akini, ad tejmeɛ le bureau exécutif la FAF, dinna ad d-ibin amek le football, la JSK d trebbuyaɛ nniḍen, amek ara xedment, amek ara ɛicent, amek ara ɛicent tamsalt-akini, voilà. Sara tenna-d ɣer-d acu le message i d-tceyyɛeḍ a Sara, attendez. Ur ẓriɣ ma d wagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ, pourquoi les gens ne sensibilisent pas des dons, amek, ne sensibilisent pas des dons de peinture, tout le monde s'y met à faire des points de repère de 1 mètre dans les pharmacies, commerçants et autres. Merci. Bon, c'est vrai, ça peut se faire. Xeddmen-tent, ɛeddaɣ akka rue-nni, walaɣ akka am la poste, xeddmen-tent, xeddmen les limites akini. Plus sɛun akk s le couper la connexion, diri-tt la connexion, parce que c'est la, et donc, j'ai pas eu le temps bac ad xedmeɣ la connexion spéciale inu, hayla i s-qqaren dakini, bac ur unat. Donc, même la qualité de l'image akka tettwalim, elle n'est pas fameuse. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-smektiɣ kan belli la JSK tefka-d la résidence-ines, tefka la résidence-ines, ad d-sekneɣ akka l'image n Tizi Uzzu. Voilà, takini, taki mi qqaren la tour, hein, attan la tour. Attan la tour dihina, tettbin-d la tour dihina. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi? Ça va, aql-aɣ. Txuṣṣ la connexion ɣur-k a Dda Muḥend, tefhimeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Allah, nniɣ-ak ma amek, comment ça se passe dinna ɣur-wen, asawaḍ ɣur-k, Allah ɣaleb, d ayi yellan. Maɛlic, ba ɣur-neɣ a Dda Muḥend, atan, Nniɣ-ak tettruḥ la connexion. On a un Problème de connexion, Allah ɣaleb. A ɣur-i? Ah, bala, kra ɣur-wen, kra ɣur-i. Ça dépend. C'est le réseau. Le réseau akkit. Le réseau qui... Exactement, ad tafeḍ akka i... Voilà. Balak ɣur-neɣ. Bon, d ayen i yellan, de toute façon, on n'a pas le choix. Absolument. Ah ouais, d acu ara txedmeḍ. Déjà, ma nesɛa ciṭuḥ akka, c'est beaucoup. Akka, akken i k-nenna, Ḥmed Rebbi, c'est-à-dire, xas ciṭuḥ-agi, mais comme ad ttwaqneɛ yis. Absolument, absolument. Acu daɣen, walaɣ a Dda Muḥend, walaɣ zgelli nat une vidéo akken, donc, il y avait un village akken qqaren-as Bni Manṣur, neɣ quelque chose, neɣ, ma cfiɣ amek akken. Donc, ils ont organisé taddart-nni, xedmen abaraj, c'est-à-dire, ḥaca parkin wid-nsen ay ikecmen ar dinna. Donc, tiberduɛin, akken, i s-désinfecter et tout ça. Amek, anwa ur ikeččmen ara? C'est-à-dire, un village-nni, ils sont organisés, as-qqaren ma d akk iberraniyen ur ttasen ara ar dagi, donc, on va tawim avirus-nni, donc, xedmen ccɣel à la rentrée du village-nni, xedmen ccɣel, c'est un barrage, donc, d agad-nsen kecmen. Alors, ma taweḍ ṭumubil ar dinna, ad désinfectin uqbel ad tekcem taddart-nsen. Oui, d lɛali, d lɛali, mais ayen nekkini ur ẓriɣ ara tamsalt-agi n tuddar ad xeddment les barrages, c'est une bonne chose pour sensibiliser, pour un, mais ma yella yiwen, par exemple, yerza tamezwarut, tudrin bac ad tkecmeḍ ar taddart, ilaq ayma tesɛiḍ abɛaḍ dinna, yettili-yak, donc yewwi-k ccɣel ar dinna. Donc, ma yella yiwen tura ad iruḥ ar ḥedd tudrin, yebɣa ad iẓur weltma-s, yebɣa ad iẓur abɛaḍ si ttilin dinna, ad d-yekker un barrage ad as-yini ur tettɛeddayeḍ ara. Est-ce que, d acu lfayda ihi barrage? Barrage ma yella pour sensibiliser, pour aider, pour soigner, mais pour empêcher, kan akka, wallah ma fehmeɣ d acu i lmeɛna-s. Axaṭer at taddart, ad yekcem, ad yeffeɣ, ur s-ttalseḍ ara, yernu nutni di tudrin zemren ad d-ffɣen, ad ruḥen ar wanda nniḍen, llant tudrin, elles sont traversées par des routes nationales. Amek, ula d tidak ad xedment les barrages, ula d tidak? Eh ben oui, llant tudrin, iɛedda ubrid n baylek d ameqqran i tlemmast-nsent. Ula d nutenti ad xedment abaraj. Les mesures, c'est-à-dire, nekkini pour dire, nekkini, c'est une bonne chose pour contrôler, mačči contrôler, pour assister. Parce que ma yella wi iɛeddan ad izwer i wayeḍ, anda ara netteddu? Tfehmeḍ amek? Ya, ilaq, teẓriḍ d acu, ayen ilaqen ilaq, teẓriḍ d acu ilaqen? Di tudrin ilaqen normalement, lqahawi ilaq ad ɣelqent dans les villages. Lqahawi ilaq ad ɣelqent, ṣaḥ. Mais ayen nniḍen, tudrin, elles font partie d'un état de, xaṭer a Majid. D awal, d awal ara Dda Muḥend. Bac ad truḥeḍ ar médecin, ilaq bac ad truḥeḍ ar médecin, c'est-à-dire sinon ur tetteffɣeḍ ara. Am le sport tura, donc ça, le droit, 1 heure chaque jour. Ad teffɣeḍ à 1 kilomètre de chez toi. C'est-à-dire, ur telɛabeḍ ara, yernu ad tiliḍ weḥd-k, c'est-à-dire mačči i sin neɣ i tlata. Oui. Donc, ilaq bac ad éviter, axaṭer ma tettwaliḍ a Dda Muḥend, les chiffres ad ttalin, ḥeqq Rebbi ad d-iniɣ ça fait peur, là, franchement, ẓriɣ, aql-aɣ Absolument. Donc, iḍelli kan tura, dagi, atna-d ula 186 n zzyada. Atan tewweḍ 870 décédés. Et quand même, c'est... Oui. Iwa, mliḥ. Acu ad d-iniɣ? Ad Rebbi yugaren, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan. Inchallah. Voilà. Acu ad respectin akk ayen akka d-nnan, donc c'est bien. Absolument. Tanemmirt-ik a Majid. Merci beaucoup. Aṭas n bye bye, tadwilt-agi daɣen. Aswaḥna, inchallah, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, bslama, bslama a Majid. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Merci beaucoup. Akken tettwalim, tamdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. Azul. Lɛeslama, a Muḥend Crif. Amek i tettiliḍ? Amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, ça va. Lḥemdullah. Amek, ça va akkit? Ça va très bien, bien, Dda Muḥend, sauf cwiṭ la psychose, akka, cwiṭ lxuf n lkuruna, akka, tani xedmet yesri. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Mais nekkini muqel, c'est juste un petit conseil que je voudrais donner. Ncallah, nekkni d-nessawal, bon, meqqar ulac addal, ulac foot. Ben, nekkini, j'ai deux petites choses ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Dda Muḥend, nekkini, j'apprécie beaucoup le, ass-agi, on a lu, ɣriɣ même di la vidéo-nni nekk n ṣṣbeḥ, le geste que la JSK a fait en mettant au service du corps médical les appartements-nni-ines. Oui. Ça, c'est, il faut le dire, il faut le souligner. C'est des gestes vraiment qui resteront, qui seront gardés par l'histoire. Absolument. Inchallah, donc, normalement, lɣaci ma walin akkagi, il ne doit pas prendre ça comme, il faut le prendre comme, il y a beaucoup de gens qui ont beaucoup de moyens, et il faut penser dans ce sens. Maintenant, ça, c'est d'une part. La deuxième part, c'est un conseil qu'on n'arrête pas de donner depuis le temps. Ẓran nekkni belli bnadem yesɛa arraw-is, yesɛa une famille, il a intérêt à rester en vie. C'est légitime et on peut comprendre. Beṣṣeḥ a Dda Muḥend, ad d-iniɣ ḥaǧa, ddunit-agi qqaren-ak medden Leqbayel zik, il y a pas, ulac lmektub deffir lmut. Ma yella yura-yas Rebbi bnadem ad immet, yezmer ad yeṭṭes ṣṣbeḥ ad d-ikker imut. D ṣṣeḥ. Donc, lxuf n waṭas, quand tu dépasses tes limites, ur yelha ara, c'est-à-dire ce n'est pas bien. C'est des natures, neẓra belli c'est des natures, llan wigad yettaggaden, llan wigad yettaggaden qlil. Il y a des gens qui ont peur moins, mais il faut être resté lucide. C'est un virus comme un autre, sauf qu'il est un peu plus dangereux parce qu'on ne le connaît pas encore. Bac ad d-iniɣ a Dda Muḥend, pour assurer les gens, c'est pas pour leur vendre des rêves, c'est une assurance, c'est une vérité. Il y a des centaines de milliers de personnes qui travaillent dessus, sur le virus. Ussan-a, kima yebɣa Rebbi, il y a des mois peut-être, il y aura une bonne nouvelle, j'en suis certain. Il n'y a pas un virus qu'on n'a pas maîtrisé dans la vie, quand même, avec... Absolument. Donc, mais en attendant, il y a une petite méthode que les gens, avec une seule, une seule expérience, parce que nekkni imɣaren-nneɣ dagi, iɛedda fell-asen lḥif. Absolument. Nekkni, il a fallu qu'on nous confine dans la maison, il faut cwiṭ leɛqel, ça se comprend, parce qu'on est gâté par la vie. Mais nitni ɛeddan f lḥif, imɣaren ma k-d-heddren msakit, tu sens lxuf akka i deg udmawen-nsen, k-iqqar a mmi, kenwi teẓram acu i iɛeddan fell-aneɣ. Donc, ce qu'il faut faire, ce que on conseille aux gens, les gens qui sont forts, ils sont jeunes, c'est des hommes adultes, ils ont de l'énergie. Nekkni acu nexdem dagi di les quartiers? Au bout de moment, on a fait un volontariat, neffeɣ-d si la sphère-nni n lxuf. Nenna-d bismillah, tklu ɛla Rebbi. Wa yewwi-d la javel, wa yewwi-d aman, ils ont branché de l'eau, là. Chacun. Smeḥ-iyi kan, a Muḥend Crif. Keččini i Wehran i tettɛiceḍ, smekti-d belli i Wehran i txedmeḍ. Comprends, j'allais, je viens. Kini, wallah, je m'attendais à ta réaction, je le sais. Lxaṭer, di Wehran, c'est pas forcément tous les quartiers sont bien. Wallah, on est là pour parler franchement et directement, pour construire. Absolument. Di Wehran, wallah, a Dda Muḥend, wallah, llan des quartiers dagi, وحق ربي ما سان aman ad swen, aman n tissit, wallah, ma san. Voilà. Ak d-qqaren qui habite ici, kullec. C'est pas, faut pas voir le front de mer, le bâtiment, non. Il faut voir ce que ça cache derrière tout ça. Il y a beaucoup, on a plus de 35 000 faubourgs, anciens quartiers, donc, pour te donner juste une idée, ben. Oui, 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 absolument. Donc, le volontariat, nekkini, ay win nezmer, ils ont amené des javels, aman, les chiffons, les poignées, les rampes d'escalier, tout ce qu'on peut toucher, tout ce que tu peux toucher à la maison, de l'eau, un simple chiffon que tu imbibes avec de l'eau javelisée, tu fais bien maintenant. Le volontariat, il a un profil psychologique, c'est-à-dire quand les gens des quartiers ils ont fait ça, والله yekkes lxuf-nni di lweqt. Ccɣel, ça a un peu remonté le moral des gens, ça leur a donné une nouvelle sensation de courage. Absolument. Xaṭer ma teqqimeḍ, tu peux, ur tessineḍ ara adaw-nni ur d-yettban ara, il est invisible. Ad teqqimeḍ deg uxxam tugadeḍ akkaki, un confinement, c'est bien d'être confiné, mais nekkini, je suis obligé de sortir pour aller acheter quelque chose. Eh ben, je me couvre le nez, couvrir iman-iw, netta ma d la javel deg uxxam, ad awḍeɣ ad ssirdeɣ les membres-nni-inu, les mains et tout. Maɛlic, ok, Rebbi s-id-yefkan akkaki, nekkini, le message essentiellement, ce que je voudrais dire, c'est que moi, je suis comme vous, je suis un Algérien comme vous, là, neḥjeb deg uxxam. Mais il faut pas négliger, c'est pas grave, parce qu'il y a personne là. Il faut rester, attendre, Inch'Allah, qui parle, il a une limite. D'après ce qu'on dit, la meilleure façon de le bloquer, c'est le confinement et l'isolation. Il faut pas se rapprocher des gens, il faut pas parler à quelqu'un, il faut pas tousser. هذا ما كان، c'est un mal comme un autre. Inchallah, ad yefk Rebbi taswiɛt n lxir. Inchallah. Ad yefk Rebbi, ma akka kan, mačči ttḥessisen. Ala lxir, inchallah, il faut garder courage. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik, Muḥend Crif. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, et bon courage à toi aussi. Merci, merci, Malik. Neɣ akka, juste une remarque, la ligne internet, mačči kan keččini, c'est au niveau national, hein, la ligne internet, je te rassure. Oui, oui. Il y a des problèmes. C'est pas, ah, il y a des problèmes au niveau national. C'est que la télévision, depuis le matin, on n'arrive pas à capter une chaîne convenablement. Bah oui, c'est le réseau qui n'est pas bien. Donc, c'est juste pour info. Absolument. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Muḥend. Merci beaucoup, hein. Allez, bonne nuit. Ṣaḥa, merci. Muḥend Crif, di Wehran i d-isawel, s-iniɣ tanemmirt-ik, yettiki-d yid-neɣ akkagi, i tikkelt tayeḍ. C'est un fan de la JSK. Yesɛa une page Facebook, ttuɣ, yesmeḥ Crif, ttuɣ-tt diɣenni, la page-nni, Allah ɣaleb, imɣaren xuṣṣen, ayen, on a un problème de, amek i s-qqaren, a Crif, mazal ur truḥeḍ ara, tzemreḍ ad iyi-d-tefkeḍ, amek i s-qqaren, la page Facebook-nwen, la page Facebook. JSK, JSK le grand projet. JSK le grand projet. Donc, kecmet i Facebook, xeẓrut JSK le grand projet. Tanemmirt-ik, Muḥend Crif. C'est, on a diffusé une page pour la JSK pour féliciter le staff de la JSK, le geste historique qu'ils ont fait. Ah bah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. يعطيك الصحة. Merci beaucoup. Aya, بسلامة Muḥend Crif. Merci Muḥend Crif. Ass-a ɣur-wen, jbed Rebbi walaɣ Naṣer yessiyed ad d-yessiwel. Yessiyed ad d-yessiwel. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk fell-awen, mselxir i yimsefliden i d-isellen, leḥbib-nneɣ akk imeddukal-nneɣ. Lɛeslama-k, amek, ça va akk a Naṣer? Ça va mieux? Ça va, alḥemdulillah kan, ya Rebbi. Ça va, ça va. Nekkni mazal ara ttalin les malades, ass-agi plus de 60, ass-agi plus de 77 personnes qui sont contaminées. Ah, bah, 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 bah. Pour un petit pays, pour un petit pays, c'est grave déjà, hein, c'est grave, on est à 900 et quelques, c'est grave pour 500 000 habitants, c'est grave, c'est grave. Voilà, voilà. Acu ad yefk Rebbi ssaɛet lxir. Akk i merra, i ddunit merra, mačči ḥaca nekkni kan, mi ad d-nini di ddunit merra, ncallah. Absolument. D aya kan ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ, acu d-yenna gma. Nekkni, je suis pas d'accord, yeɛni, ɣef la question n ibarajen, ḥader ad sen-iniɣ i Leqbayel ad txedmem tina, tina-agi. Voilà. Lɣelṭa tameqqrant ara txedmem i lḥayat-nwen. Tzemrem ad tebḍum tudrin, ma tesɛam lǧanaza, ugaḍ tudert, ad d-yekker ad wen-yini ur ttruḥum ara, parce que tqecɛem-iyi-d, parce que ɛeddaɣ-d ɣef tudert-nwen. Ḥadret ad txedmem lɣelṭa tameqqrant. Ma bɣan, kul taddart tebɣa ad tsensibilizi, ad tsensibilizi dinna i taddart-nsen, ad ṭṭfen le haut-parleur n lǧameɛ, ad hedren i yimɣaren, i temɣarin, i ttemsalament ara, i ttemyagarent ara, mi ad txedmem ibarajen, belli ad terram lɣaci, i ttɛeddayut ara sagi, tagi d lɣelṭa n lḥayat-nsen, lɣelṭa n lḥayat-nsen. Parce que akka gginak, ad nebḍu tudrin, nekkni ara nsiyi amek ad nejmeɛ akk Leqbayel wway gar-aneɣ, i nxeddem ara la discrimination, i nbeṭṭu ara wa ɣef wa, il fallait pas ad nekcem, yeɛni, nekkini, kul yiwen amek yettwali tamuɣli-s n JSK. tamuɣli-inu, il fallait pas, parce que ad d-yas wass ad tesɛum lǧanaza deg wabɛaḍ tudrin, ad tawḍem ar dinna, ad tilim déjà terram-d lɣaci i taddart-nwen, alors ula netta yezmer, akken qqaren nekkni, ad yevunji win i d-tkeččmem ur ara taddart-nneɣ, parce que tqecɛem-iyi-d i taddart-nwen. Alors, vaut mieux, ay atmaten, mačči akka, il faut ad txedmem ṣṣwab akked lmeɛqul akked leɛqel. Il faut que ma tebɣam ad tsensibilisem ad tejmeɛ acerfan neɣ ad txedmem ayen i tebɣa. Mais, yeɛni, tayenna-agi ubaraj, ad tt-nettu, ur tuɣal ara akk ad tt-id-nehder akk, ur tt-id-njebbed ara dayen. Yeɛni, akken qqaren nekkni, c'est une chose à oublier, ama ur tt-id-nehdir ara, ama ur tt-id-nenni ara. D aya kan ad d-iniɣ ass-agi, ad d-yefk Rebbi ttawil akk i ddunit merra, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup a Naṣer, tanemmirt-ik. D awal lɛali, d ṣṣeḥ, aṭas n wid sinin ad ttarran lejmuɛa rexsen, ḥwaǧ-agi, ça va créer des tensions. Ẓriɣ nekkini ça va créer des tensions, parce que, bon, la meilleure sensibilisation ara xedmen di tudrin, c'est que imekwan anda ttnejmaɛen i tudrin, ur ilaq ara ad ttɣiman nutni déjà dinna, neɣ ad steqbilen wiyiḍ, ama d tajmaɛt, ama d amek i s-qqaren, d leqhawi. Parce que tura leqhawi wwḍent-d ar tudrin, qqlent d tidak i d tijmaɛin. Voilà, zik tella yiwet tejmaɛt taddart, neɣ ad s-nini tajmaɛt lḥaruf, la tin n wadda, mi tura d leqhawi yeqqlen d tijmuyaɛ anda i ttnejmaɛen di tudrin. Alors, ayakini, anda meḥsub ttemlilen, da, tamni ur ilaq ara dinna, parce que ma yeqqim yiwen yehlek, ad yesseṭɛi wiyiḍ. Mais ticki lɛebad ad iruḥ yiwen ad d-iẓur, généralement taysetmatin zewjent, taddart ar tayeḍ, taddart ar tayeḍ, ad iruḥ yiwen ad d-iẓur weltma-s, ad s-tiniḍ ur tettɛeddayeḍ ara, neɣ ayennat, neɣ ad s-tiniḍ ad k-contrôliɣ, ad k-xeẓreɣ ma thelkeḍ neɣ xaṭi, tinna, ur umineɣ ara ça relève d'un comité de village, leḥwayeǧ-agi. Mazal tella ddewla, llant leḥwayeǧ à la rigueur. Ma yiwen yehlek, d netta i yessignalin iman-is, c'est la sensibilisation. Nekk, c'est mon point de vue, hein, tura ma ɣelṭeɣ, astaɣfirullah, ma uqmeɣ, lḥemdullah. Mais sliɣ sakini, yessawel-aɣ-id déjà Muḥemmed yumayna di Fransa, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-yak ilaq ad xedmen les barrages, i wacu n les barrages, d acu d-yenna-t-agi? Ah, ça cache, tezmer ad tuɣal d lfitna n leḥwayeǧ-agi. Moi, je suis contre. Et ma yella, amek i s-qqaren, un confinement général pour la population, c'est partout. Ilaq, ma yella ur netteffeɣ ara akk, ur nettbuj ara akk, ur nettbuj ara akk. Ama dagi, ama di tudrin, point à la ligne. Voilà, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam, ma yella wi yebɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini, ma ulac, ad wen-iniɣ, ma ulac, ad nfareq kan, voilà, peut-être ad nefk, ad nfak s lmusiqa akkagi. Une petite musique avec les... Asawaḍ ɣur-wen, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, aql-aɣ mazal-aɣ dagi. C'est vrai, la connexion diri-tt un peu partout. Sélectionner-d zgelli, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, neqqim-d نص ساعة ass-akini. Ur d-nhegga ara ttawil akken iwata ass-akini bac ad nextar, bac ad d-nawi Donc, ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef wayen akk i t-id-yellan. Samir, Samir, tɛeṭṭleḍ. Azul. Rajid kan. Tɛeṭṭleḍ a Samir, mi ruḥeɣ ad ɣelqeɣ timacinin, lɛeslama-k. Allah yesselmek, d ayen a Dda Muḥend Saɛid, wellah armi d tura i d-dduqseɣ ciṭuḥ. Ça va? Ah, twalaḍ, ça va, lḥemdullah, nettraǧu wa ara d-issiwlen, ɣriɣ wa ara d-issiwlen, dayen teɛyam, nniɣ-as neɣleq timacinin, ad neḥbes timacinin. Maɛlic a Dda Muḥend Saɛid, ad d-ifk Rebbi yella ṣṣlaḥ. A Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, bɣiɣ juste ad kemmleɣ ciṭuḥ deg wawal n Naṣer. Oui, oui. Donc, acḥal ayagi tura, revenons, deg wasmi d-nulfant, deg wasmi d-démarrant les enquêtes-agi, au niveau, en Algérie, en général, en Kabylie en particulier. Oui, oui. Par exemple, ad nuɣal 3 snin, 4 snin ayagi ar deffir, nesɛa ad d-nejmeɛ yiwen umuḍin, on a sollicité des villages i ɣ-ibeɛden 20, 25, 30 les kilomètres, ɛawnen-aɣ des bénévoles, nettaki teɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Absolument. Oui, oui. Allô? Oui, oui, selleɣ-ak-in, kemmel awal-ik, Samir. Donc, a Dda Muḥend Saɛid, icba-yi-d Rebbi, acuɣer nekkni, par exemple, s Leqbayel, ur nxeddem ara akkagi, nekk icba-yi-d Rebbi d afus deg ufus ara nemwiṭṭaf, ad nemɛawan, parce que même wagi d aṭṭan. Mačči d taɛdawit neɣ d lawan les conflits neɣ d wayen nniḍen. Nekkini, a Dda Muḥend Saɛid, yani, d'après mes connaissances, j'en suis pas sûr i ccɣel-agi. Nekkini sliɣ belli il y a un village, je préfère de ne pas citer le nom. Oui, oui. Xedmen, par exemple, un barrage, teẓriḍ le motif-ines d acu-t, a Dda Muḥend Saɛid? Bedden des jeunes dinna, par exemple, à chaque fois ara d-ipénétrer un véhicule étranger à l'intérieur du village, ad désinfectin. D acu ixeddem? C'est-à-dire, ur ttempêchin ara lɣaci ad s-qqaren ur d-keččem. Nniɣ-ak-id, mi ara d-ikcem un véhicule, par exemple, d aberrani ɣur taddart-nsen, ttdésinfectin-as le véhicule-nni lui-même. Ah, ça, c'est une bonne chose. Tagi, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-qqareɣ, ça fait même pas 4 l 5 tmeddit i ttqeṣṣireɣ avec un ami, yenna-k a weddi, le village flan, voici l'initiative ixdem, nniɣ-as icba-yi-d Rebbi, Allah, lḥaǧa lɛali. Ça, c'est une bonne chose, mais ma yella svérifie les papiers d winna akkit, ayen rrbeḥ, c'est pas normal. Neɣ xaṭi? Akka, d ṣṣeḥ, a Dda Muḥend Saɛid, parfois, c'est-à-dire, anɛam. Tamurt-nneɣ, surtout tamurt n Leqbayel, tebna ɣef laman, tebna ɣef laman, yak akka? Yerḥem waldik, tebna ɣef laman akked le social, a Dda Muḥend Saɛid, veut dire que le véritable social atan i la Kabylie, yerḥem waldik. Laman d la solidarité. Ma tekkseḍ-as laman, ur d-tegri ara la solidarité, la walu, tezmer ad tuɣal d lfitna. بارك الله فيك, axaṭer a Dda Muḥend Saɛid, tout est relationnel. Xẓer tura, citer-d un seul village kabyle, ur tettafeḍ ara akka tenniḍ iḥwaǧ le village-nni yellan zdat-s. C'est de l'impossible. Nekkni le village-nneɣ, par exemple, a Dda Muḥend Saɛid, le minimum, il y a trois, quatre villages yettɛeddayen sini ɣur taddart-nsen. Safi lukan ad d-iruḥ yiwen, balak ur t-nessin ara neɣ acu, ad t-nqerreɛ deg ubrid ur d-tewwi ara. Ur d-tewwi ara. D wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ula d nekkini. Llant tudrin, bon, nekkini taddart-nneɣ nekkni, ula d taddart-nneɣ zik, taddart-iw nekkini zik, ulac akk wi zemren ad itraversi, parce que tudrin nniḍen ur sɛant ara un accès syenna, si taddart-nneɣ. Bon, tura yella, tura yella, mais c'est ça, tura, ma yella taddart nniḍen tesɛa un accès i taddart-ik, ad truḥeḍ ad tissineḍ akk imdanen, neɣ ad ten-id-tḥebseḍ, ad s-tiniḍ ur ttɛeddayem ara. D annect-nni. D annect-nni, axaṭer a Dda Muḥend Saɛid, il faut dire la vérité, ass-agi newweḍ même ar yiwet l'étape, nuɣal nekkni s lɣaci n taddart, par exemple, aṭas ur nemyussan ara. Voilà, i taddart ur Tfehmeḍ-iyi? Ad k-id-ḥkuɣ gar tacciwin a Dda Muḥend Saɛid, ahat ad k-id-sseḍseɣ neɣ ad k-swehmeɣ. Oui, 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 oui. Sɛiɣ un frère à moi nerveux ciṭuḥ. Yiwwas yelḥa deg ubrid s ṭumubil, ẓriɣ balak ixdem une fausse manœuvre neɣ acu, yergem-it-id yiwen. Yergem-it-id yiwen, iḥbes akken imčaqlalen, yallah, ur ẓriɣ ara sekkren-t akken. Bon, intervenir-d, lḥemdullah, lɣaci wway gar-asen, ils ont mis fin i ccɣel-nni. Une semaine après, d tameɣra n wayawen-a, gma-agi yesserbay. Le monsieur-nni wukud nniɣ kecmen s axxam n wayawen-a ad d-yečč imensi. Voilà. Safi, c'est pour ça, il faut faire très, très attention di ddunit. Awufan Ṛebbi sin uqbel ad mxaṣamen a Dda Muḥend Saɛid, ilaq ad mseqsin. Absolument. Oui, pas qu'il y a, et cetera, bac au moins ad tkalmi ddeɛwa uqbel, à l'avance. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, axaṭer ad tjebdeḍ, ad tjebdeḍ, ad d-tafeḍ belli akken iḍ ulac acu n crik ara, ma d les actes isolés-agi, a Dda Muḥend Saɛid, ur nhedder ara fell-asen, ẓer tameddit-agi, a Dda Muḥend Saɛid, nwali un désinfecté, un établissement, yiwen l'immeuble akkenni. Donc, nkumaṣi nettdésinfecté, teffeɣ-d yiwet tmeṭṭut, ẓer kkes-d amek ur ɣ-d-nerri. Pour elle, meskint, tiɣil d aṭṭan-is n busaq. Wallah, acu tezɛef? Tebɛa-yaɣ-id. Nettat meskint teǧhel, imi nexdem akken le produit-nni, pour elle, meskint, tiɣil d Ṛebbi qil-aɣ d aṭṭan-is n busaq axxam-is. Tebɛa-yaɣ-id akk. Ami tt-neṭṭef nessefhem-itt, nenna-yas a weddi, arǧu s leɛqel, voilà, voilà. Après tuɣal-d tebda tefka-yaɣ-d ddeɛwa lxir. Yettsemma wagi c'est des actes isolés, ur ilaq ara amdan ad ifocaliser vraiment fell-asen. Les accidents collatéraux n coronavirus. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah. Sinon, à part ça, a Dda Muḥend Saɛid, j'interpelle la conscience akk n les êtres humains, ad ḥadren iman-nsen, a Dda Muḥend Saɛid. Beṣṣeḥ. À être solidaire, surtout, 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 a Dda Muḥend Saɛid, il faut citer une secte, ulac taddart ur tt-nesɛi ara. Il y a des gens, a Dda Muḥend Saɛid, di taddart-iw, di taddart-ik, di taddart n wayeḍ, ma yexdem ad d-yawi amɛic n warraw-is, i sen-iga yeqqim ur yexdim ara, balak ur sɛin ara warraw-is acu ara ččen. Donc, j'interpelle la conscience des gens, axaṭer nemyussan akk wway gar-aneɣ, ad d-rren au moins lɣaci-agi ar gar wallen-nsen. Parce que ass-agi fell-i, azekka fell-ak, slazekka ɣef wayeḍ, ddunya rayḥa. Ilaq ad ttarran ddehn-nsen ar wiyaḍ, amek i ttilin, amek i ttɛicen. Barek, il faut être, akka, a Dda Muḥend Saɛid, solidaire di kul ḥaǧa. D awal lɛali, absolument, Samir. Akka, sinon, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-id-iniɣ, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad sen-iniɣ i yeɣriben-nneɣ anda ma llan, ama di tmurt, ama di berra n tmurt, il faut faire attention, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret ṣṣeḥḥa-nwen. Ad d-ifk Ṛebbi yal leṣlaḥ. Inchallah. Tanemmirt-ik. Bonne nuit fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Merci bien, ad k-iɛin Ṛebbi, ṣaḥa. Jmaɛin, ṣaḥa, merci, merci a Samir. Merci i Samir, donc, i ɣ-d-yewwin akkagi awal, voilà, c'est un sujet de débat finalement, ayen ataki, il faut faire attention, faire des barrages, des villages, sinon yiwen ur tkeččmeḍ ara, yiwen ad d-iruḥ s twacult-is ad t-id-tḥebseḍ, akken i d-kka lerwa ad iyi-tḥebseḍ. Il faut faire attention, leḥwayeǧ-agi. Nekkini, j'imagine, hein, moi, je sais belli ad ilint des tensions de ce genre, ma ad xedmen leḥwayeǧ-agi. Faut faire attention, llan kra diɣen ttdécidin kan, voilà. Faut faire attention. Allô? Allô? Azul a Dda Muḥend, azul akk fell-awen, azul akk i leḥbab-nneɣ. Azul, ɛeslama-k, Brahim, ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi a Dda Muḥend? Ça va, aql-aɣ. Lḥemdullah ya Ṛebbi. Ah, ba, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Brahim? D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a, Brahim? Acu ad d-nini a Dda Muḥend, comme d'habitude, ouais. Oui, oui. Allô, Brahim? Brahim? Diri-tt la connexion-inek a Brahim. La connexion diri-tt. Diri-tt la connexion-inek a Brahim. Ttṣawra i d-tettwalim d Télé Kabylie d-nedda, neṭṭef-itent-id dinna, dagi seddaw akkin d l'université n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim. Brahim, truḥ la connexion-ines, ad tawaleḍ ɣur-wen, ur k-nsell ara Brahim, ma la theddreḍ, ur k-nsell ara. Voilà, il vaut mieux ad k-t-iniɣ, a Brahim, truḥ la connexion-inek. Allô? Truḥ la connexion-inek, ur k-nsell ara. Donc, désolé. Azul. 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 Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama, ayen akk ur d-theddrem ara, kini azul, azul, ulac ur d-iheddren. Ad truḥ ur ǧhid ara cwiya la connexion-agi. Oui. Allô? Ad tselleḍ, ad tselleḍ? Selleɣ-ak-in normal, c'est très bien. Parce que il y a un retour, axaṭer y a un retour de... Ah ouais. Oui. Alors, je vais dire, a Dda Muḥ, mselxir fell-awen ukelli. Oui, la selamat. Nekk i d-yennan ussan iɛeddan par rapport au barrage-nni ukelli, bah, D kečč i d Muḥemmed? D Muḥemmed. Oui, oui, oui. Ih, tenniḍ-d ilaq ad xedmen les barrages, les barrages, les villages. Iwacu-ten les barrages? Ad nɛiwed ad k-id-steqsiɣ. Iwacu-t ubarrage, les villages? Iwacu? Ah, c'est pas dans le sens, a Dda Muḥ, de, bah, c'est pas pour faire la guerre, hein, mačči la guerre, c'est pour sensibiliser, mačči, teqqareḍ, c'est la, teqqareḍ tura akka, ad iruḥ ad d-iẓur yiwen wayeḍ neɣ d acu-t. C'est pas le moment. C'est pas le moment, a Dda Muḥ. Ma txedmeḍ un barrage, un barrage, tu barres la route. C'est un barrage, c'est un barrage, tbarriḍ la route. D acu d Ah non, a Dda Muḥ, c'est pas pour barrer la route. Tzemreḍ, à l'entrée du village, tzemreḍ ad txedmeḍ une exposition, ad ilin leɛbad dinna ad sfehmen, yiwen ma yebɣa ad d-yeḥbes, yiwen ma yebɣa ad d-yeḥbes, ma yebɣa ad d-yeḥbes, ad iwali, ad isteqsi, ad isteqsi ɣef taddart, ad isteqsi, ad yefhem d acu-t leqdic-agi, et cetera. Ça, c'est une bonne chose. Mais faire C'est dans ce sens, a Dda Muḥ. C'est dans ce sens. Ah, d'accord. Eh, d lɛali-t, d lɛali-t akkenni. C'est une bonne chose. C'est pour sensibiliser encore les gens, parce que ay d-yenna lḥaǧa, ay d-yenna, il faut mesurer mliḥ lehlak, ay d-yenna. Parce que vraiment, grave, a Dda Muḥ. Mačči lḥaǧa isehlen. Ncallah kan ad avansin deg winat-agi, di le remède-agi, peut-être qu'il va faire quelque chose. Absolument. Parce que c'est vraiment grave. Mačči lḥaǧa, une fois qu'il-kcem, une fois qu'il-kcem, c'est fini. Ẓriɣ a Muḥemmed, ẓriɣ ad k-id-iniɣ, ulac anda un confinement, il peut réussir am taddart. Acuɣef? C'est normalement, normalement. Taddart sɛan akk tibḥirin, sɛan akk ciṭuḥ n wakal. Moi, voilà, d'ailleurs, on connaît tous des gens i tudrin, wala ar ttɛicen en confinement d aseggas, ɛamayen, tiswiɛin. Ttɛicen i yiman-nsen, ad iruḥ ar wexxam-is, ad yeffeɣ ɣer lexla-s, umbeɛd ad iruḥ. Neɣ ad iẓur ttilin, u xlaṣ, ur yettezzi ara, la ar tejmaɛt, la ar winnat. Ah, nekk personnellement, la ad truḥeɣ, ad ruḥeɣ ar uxxam-nneɣ, umbeɛd ad ffɣeɣ ar wayla-nneɣ, umbeɛd ad ruḥeɣ, llant kra tullin, steqsayeɣ fell-asent, ad d-uɣaleɣ. Hadi hiya, on n'a plus le temps-nni ad nruḥ ar tejmaɛt, ad nqeṣṣer, ad nuqem, wid yettɛicen berra. Wid yettɛicen i taddart s yiman-nsen, ad d-yaweḍ tameddit yeɛla, lxedma akk i t-xeddmen berra, ad d-yaweḍ aya anda ara yerr, ad d-yaweḍ ad iruḥ s axxam-is, ad yeqqim, ad iwali tilivizyun, u xlaṣ, hada ma kan. Bṣaḥ, nekk akken dagi di Fransa, wallahi lɛaḍim, on est dans des appartements. C'est une souffrance, ça veut dire, d lḥebs. Oui. D lḥebs, dinna aql-ik tesɛiḍ tamazirt, tesɛiḍ cuttina, tzemreḍ ad teffɣeḍ. Dagi, anwa ara teffɣeḍ dagi? C'est interdit. Et de plus en plus, ils durcissent les amendes dagi. Ad teffɣeḍ, ad txellṣeḍ, ad k-ṭṭfen iberdan, tzemreḍ ad tesɛeddiḍ lḥebs. Neɣ tlata iberdan, ad tesɛeddiḍ lḥebs. Voilà. Eh ben oui, tout ça, c'est pour ne pas avoir une grande, voilà, un grand nombre de gens ihelken. Tfehmeḍ amek? Oui, oui, oui. Voilà. Tura, nenna-d le barrage, c'est dans le bon sens, a Dda Muḥ, mačči d aḥbas ara ḥebseḍ lɣaci kan akkagi. Illa win ihelken ayen nniḍen, ad iɛeddi aussi. Oui, oui, absolument. C'est bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli tuffɣa ilaq s la nécessité. Absolument. Nekkini, oui, oui. Nekkini, j'ai vu un reportage sur les Chinois, asmi d-bdan akkenni, comment qu'ils ont ralenti ça. Wallah, a Dda Muḥ, ar tteffɣen une fois par semaine pour 2 heures de temps bac ad d-yeqḍu kan lmakla, ad d-yawi kan ad yečč, ad yuɣal s axxam. Voilà. Pendant 2 mois. Depuis 2 mois, akka. Voilà, il faut le faire, il faut le faire. Absolument. Yeṣber. Yeṣber le Ad d-nini a Dda Muḥ, oui, ad d-nini ad yesser Rebbi dagi, puis voilà, ad d-nini lɣaci ad ḥadren iman-nsen. Ad as-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa i Crif Mellal aussi, qui a fait une bonne initiative. Absolument. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa aussi. Bɣiɣ kan ad préciser a Dda Muḥ ɣef yiwet lḥaǧa. Est-ce que les cliniques privées au niveau de la wilaya de Tizi Ouzou, est-ce qu'ils ont ouvert leurs portes pour accueillir des malades? Wallah ma ẓriɣ. Wallah ma ẓriɣ. Ulac, il y a pas, les malades drus i yellan ɣur-neɣ. Il y a 11 confirmés, c'est tout. Les autres Ma heggan iman-nsen. Mais tura tinna, normalement, ad nesteqsi, mbeɛd ad nesteqsi comment. J'espère, j'espère. Oui, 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 on espère. Voilà, Dda Muḥ, ibaɛed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci beaucoup. Ah, bah, ṣaḥa, merci beaucoup. Ar tikkelt nniḍen, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ. Aya, beslama, ṣaḥa. Merci, Mohamed, donc, i d-issawlen deg winnat, nniɣ-awen ihi, donc, voilà, nxeddem-d une balade s télécabine, c'est des images télécabine n temdint n Tizi Uzzu. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama-k. Azul fell-awen. Lɛeslama-k. Allah yesselmek a Dda Muḥend. Tkupi la connexion zgelli. Icbeḥ-iyi-d ṛebbi ɣur-k a Dda Muḥend. Ah, wa xaṭi, neɣ xaṭi. Atan yessawel-d mbeɛd Muḥemmed, atan ça va, c'est bon. L'essentiel, maɛlic. Lmuhim, acu ad d-nini a Dda Muḥend, ça va, labas. Ula d nekk tettruḥ, imi ara d-tkecmeḍ keččini, tettruḥ la connexion. L'essentiel. Voilà. L'essentiel. Bon, ani direct seg lihin, Samir. Wala la vidéo-nni, wala la vidéo-nni, justement, si wala bac ad d-rafeɣ ccɣel-agi, wala la vidéo-nni. Ani d-yenna Samir, d ani llan, xedmen abaraj-nni, bon, qbel ad tkecmeḍ ɣer taddart, ad taweḍ ɣer lmeksir n ṭunubil, ad trucen irkelli kati, ad trucen ar daxel, ikka chauffeur, ikka di d-ddan yid-sen. U wacu i d-nnan? Nnan-d ma labiya win yellan d aɣrib, par exemple di Lezzayer neɣ yebɛed ixeddem, ma yesɛa ttawil ad yeqqim dinna, neɣ mi ara d-yekcem, ilaq ad nesɛu lexbar belli yekcem-d bac, qqar kan ad t-protégin, ad protégin taddart-nsen, comme quoi ur yettili ara, akken qqar kan, ur yettili ara s waṭas n lehlak-nni. Ah, wallah, ma fehmeɣ-tt. Je suis pas d'accord. Nniɣ-ak-id. Nnan-d win ay yili d aɣrib, par exemple, d axeddam di Lezzayer. Mi ara d-yekcem, ad d-yaf dinna, ad t-muten ad yessired, ma iruḥ s ṭunubil, neɣ kan akka, uqbel ad yekcem ar taddart, bac lehlak, ma yella deg-s lehlak, neɣ acu, ur t-yettawi ara taddart, ad protéger taddart. Ah, d'accord. Est-ce que d bab n taddart, neɣ d yiwen n taddart, neɣ d aberrani? Non, ur d-neqqar ara isem-is a Dda Muḥend, llan dinna waḥed 10 personnes i yellan dinna, i wayen akk nécessaire, waran ṭunubilat, ssiriden, ad ttrucen akk s winat, même les chauffeurs, kullec. Tura ma taqsiṭ akken tt-id-yenna Samir, wallah ar d ayen lɛali. Et encore, il faut laisser la liberté i yimdanen, ma yebɣa ad as-yessired takeṛṛust-is neɣ xaṭi. Tura ma iruḥ-d yiwen, iruḥ-d yebɣa ad iẓur yiwen, yiwen yettili-yas i taddart, ad s-yini ur tkeččmeḍ ara, amek? Non, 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 ur d-nnin ara cakki a Dda Muḥend. Tura ma yella ad s-yessired takeṛṛust-is, ils vont la désinfecter, c'est une très belle chose. Il faut la faire. D ayagi la xeddmen. Ah, ça c'est, il faut les féliciter. D ayagi la xeddmen. Ma d ayen nniḍen, ma d uɣalen d les contrôles de winna, ansa d-tekkiḍ, ad iruḥ yiwen s twacult-is, neɣ ad s-id-izwar yiwen, ad s-yini rbeḥ, ruḥ anda, d acu, nekkni déjà aṭas n yimdanen ibaraǧen n ddewla, am akken neɛya deg-sen. C'est nécessaire, c'est vrai pour la sécurité, mais ayen atni, quand même, barrage, c'est un barrage. Voilà. Ur d-hdiren ara ɣef lecɣal-agi a Dda Muḥend, non. Win yebɣan ad yekcem, mreḥba yes i d-nnan. Ah, xlaṣ, ihi, c'est une bonne chose. Non. Non, ani d-yenna akken Naṣer, xaṭer mi nekkini wala vidéo-nni, yeɛni d ayen yessefraḥen mliḥ. Eh ben, très bien, atni ɛin Rebbi, nekk ur tt-walaɣ ara. C'est ça, l'erreur, ur tt-walaɣ ara. Si walaɣ-tt, u wacu ad d-nini kan, i dexxan a Dda Muḥend, ɣur-i lexbar kini, la ttili tmeɣriwin. Atan Rebbi kan ixeddem akka timeɣriwin, aqal ḥebsen timeɣriwin. Ur ilaq ara, mačči d lweqt i leḥzen ara ilint tmeɣriwin. Wa d-nini imeɛraḍen imkan ad d-isellen, acu ma sɛan timeɣriwin, ur ruḥun ara meɛna tmeɣriwin. Ah, oui. Mačči xaf lmeɣra-nni ad yeqqim weḥd-s. Timeɣriwin ur ilaq ara. Wallah ma d lweqt-is. Deg leɛnayt-nwen, déjà nekkini a Dda Muḥend, wallah ar sɛiɣ tameɣra ssmana-yagi, la famille-inu d ɛemmi, i ba aéroport, tenna-yas ilaq ad aéroport. Absolument. Yerna nniɣ-as ceggɛeɣ ɣur-s, nniɣ-as ilaq ad aéroporti, ad iɛeddi l'affaire-agi s waḥed 20 jours, un mois, ad yexdem, bac bnadem ad yasuri, ad yexdem tameɣra. Oui. Mačči tɛedda ssmana, neɣ par exemple, s 4 jours, neɣ acu d-inin dayen, ad txedmeḍ tameɣra. Non, rǧu 20 jours, rǧu un mois, xdem tameɣra. Absolument, absolument. Ad iɛeddi lhemm-agi-nni. Ad iɛeddi lhemm-agi-nni. Ncallah ya Rebbi, ma hdat-n Rebbi, ma hdat-n Rebbi, ma hdat-n Rebbi, ad nekkes akk ccɣel-agi. Ma mazal ussan. Absolument. Mazal ussan, mazal lxir ar zdat, tseggem teswiɛt, umbeɛd, halik hiya. Tanemmirt-ik a Brahim. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci beaucoup. Bslama. Akka ihi nesla-d i Brahim, d aneggaru iwumi d-nesla, newwi-d l'essentiel, l'information, newwi-d akkit ɣef yella kan nniɣ-as ad wen-d-sɛeddiɣ yiwen, iceyyeɛ Meḥmud i d-issawalen, ma yebɣa ad d-iɛiwed, ad t-id-neṭṭef, si ldayer ad d-neṭṭef. Ata-w-ad ɣur-k ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Meḥmud. Truḥ la connexion, tettruḥ la connexion, tettuɣal, ayen ur neẓra acuɣef, d acu le problème i yellan ussan-agi. Donc, voilà. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, ça va? Wala, ça va, i kečči ça va, amek i tettiliḍ dinna, deg Uqbu, deg Uqbu? Wala, ça va. Ana, lḥala atan ṣṣfaḥa mliḥ a Dda Saɛid, atan lɣaci akk meskakit, angoissés. Amek? Nekk lɣaci meskakit, angoissés cwiya lɣaci. Bien sûr, ah oui. Il y a de quoi. Il y a de quoi. Nekk ttaggaden cwiya ɣef liḥala-agi. Iqwa lɣaci, tṣubbeḍ-d ar Uqbu, tṣubbeḍ-d. Ṣubbeḍ-d a Dda Muḥend Saɛid, mais yenqes mliḥ, atan même les APC ur xeddment ara, anda ttnejmaɛen akk lɣaci ulac. Ur yeqwa ara lɣaci deg iberdan. Ulac a Dda Muḥend Saɛid, la, ulac. Tella cwiya deg la boulangerie, lxeḍra, alimentation, ttilin cwiya akkagi. Mais anda nnayeḍ akk, presque, c'est vide akk. Oui. Même la circulation tenqes mliḥ. Donc, xedmen un autoconfinement, akken qqaren. C'est-à-dire, fehmen iman-nsen s yiman-nsen. Exactement. Akka a Dda Muḥend Saɛid, kid akken iḍelli, c'est-à-dire, kul yiwen ad iqqim deg uxxam-is. Oui. Pour éviter akk le pire-nni, c'est-à-dire, ḥaca ma yesɛa yiwen cas urgent, akka yesḥeq lḥaǧa, ad tt-id-yaɣ akkagi, sinon, qqimen akk deg uxxam. Absolument. Oui, d lɛali. Même, Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, nitni, lɣaci, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, sont conscients, ils ont appliqué les consignes i d-fkan. Oui. C'est-à-dire, lḥaǧa yessefraḥen, ma d agla, akkagi, au moins, nesɛeddi la période-agi jusqu'à le 4 neɣ le 5 avril, après, xedmen un constat, s'il faut ad tkemmel, neɣ ad diminuer cwiya, neɣ. D awal lɛali. Ini-yi-d kan, dinna deg Uqbu, est-ce que tella sselɛa ɣlayet, neɣ rexset, neɣ c'est bon, normal, moyen? Sselɛa tella a Dda Muḥend Saɛid, ixuṣ cwiya ssmid, ssmid ixuṣ cwiya. Oui, c'est général, ssmid i le problème, oui. Mais ayen yeɛnan l'alimentation, lexbez, ayefki, yella, yella lxir, Allah ibarek. Lxeḍra tella. Eh ben, très bien. Yella lxir, a Dda Muḥend Saɛid. Même lɣaci daɣen tura, mačči ur ten-ifiɣ ara leɛqel, akubri-nni, sneqsen les chaînes-nni, ḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Même les supérettes-agi timeqqranin, ils ont organisé, keččmen quatre personnes. Voilà, c'est bien. C'est bien. Ah, c'est bien, c'est organisé, même ils ont respecté la distance, même tura tuɣal 2 mètres. Au lieu 1 mètre, nexdem 2 mètres, 2 mètres 50. Oui. D lɛali akken i. Lḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend Saɛid. Wa daɣen, bɣiɣ ad cekkreɣ daɣen Docteur Ǧaǧ Wafa, rǧat a Dda Muḥend Saɛid, iɛedda deg TV4. Ça fait 3 jours de ça. Ihḍer-d, yeɛni, yefka-d, yeɛni, les consignes, yefka-d, yeɛni, ilaq lmuḥadara daɣen a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, c'est-à-dire, il faut éviter les contacts. Oui. Yessefhem-d daɣen mliḥ a Dda Muḥend Saɛid, le virus-agi, c'est-à-dire, mačči deg berra i yella a Dda Muḥend Saɛid, mačči dans les coins, neɣ, tfehmeḍ? Oui, oui. Ur zmir ara kan deg berra kan akka deg l'air. C'est-à-dire, se contaminer gar lɛibad. C'est-à-dire, ma tqerrbeḍ ar wabɛaḍ yuḍnen, yezmer ad k-id-iṭṭeɛ. Sinon normal. Sinon, normal, selon Ǧaǧwa, hḍeṛ-d deg TV4, tewwi-t-id la télévision n tmaziɣt. Bien, c'est-à-dire, ilaq ad as-nekcem lḥir lɣaci neɣ deg wadeg, mais nek, ilaq, il faut éviter le contact. Absolument. Absolument. Nek le contact anda yella lɣaci, il faut éviter. Même sslam-agi, xaṭer Dda Muḥend Saɛid, de loin kan, ini-as bonjour, salut. Ma ça va, nek, après kul yiwen ad aɣ-yefk uxxam-is, ma yesɛa yiwen, neɣ j'encourage daɣen les gens, Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ruḥen at tuddar, Dda Muḥend Saɛid, ad xedmen ad berzen. Voilà. Il faut s'occuper, Dda Muḥend Saɛid. Ilaq ad neṭṭef daɣen l'angoisse, uxxam kan, ilaq ad ffɣen akka, kul yiwen ad ixdem lḥaǧa, wa ad ibrez, wa ad ibukini, wa ad iɣer, wa, fahmeḍ? D awal lɛali. Il faut s'occuper. C'est-à-dire, zgis la prévention, ad iḥader iman-is. Oui. Zgis, Muḥend Saɛid, il faut s'occuper, ad iɣer, ad ixdem les recherches, ma yesɛa kra n lḥaǧa ad tt-ixdem. Oui. Ad ibrez, ma tella taddart-agi, par exemple, ad ibrez aḥriq-is, neɣ ayen, ad ifres. Oui. Awal lɛali. Lḥaǧa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ. Tanemmirt-ik. Ncallah, ncallah, ad tɛeddi teswiɛt-agi, wa d-tuɣal, ncallah, lehna, ncallah. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meḥmud, i ɣ-id-isawlen deg Uqbu, iruḥ en vacances, iruḥ en congé, ad iḥewwes ciṭuḥ i tmurt. Di Lkanada i yettidir, voilà, i Lkanada i tettiliḍ, truḥeḍ-d ad triḥeḍ kra n wussan, tura c'est difficile bac ad tuɣaleḍ dans les médias, a Meḥmud, neɣ xaṭi? Ah ouais, tura, c'est impossible. Ah ouais, j'ai prolongé Dda Muḥend Saɛid, balak iɛedda Remḍan, neɣ ussan, voilà, jusqu'à nouvel ordre. Parce que ulac transport, ulac wacu i ara tedduḍ. C'est un problème. Wallah, ulac, kulci fermé, talɛiḍ. Heureusement kan dagi yella, c'est-à-dire kan dihin ad neɛweq. Absolument. Oui, oui. C'est-à-dire, même le Premier ministre canadien ihḍer-d, ixdem un discours, c'est-à-dire, les gens qui ont voyagé, oui, c'est-à-dire, en facilité, c'est-à-dire, f loyer, zeɛma, akk les charges-nni, c'est le gouvernement qui va payer parce que on est coincé dagi. Absolument. Win yesɛan les charges, win yesɛan loyer, win yesɛan les dettes, juste avec, est-ce que les preuves comme quoi il n'y a pas de vol, donc ils vont régler la situation. D awal lɛali. Ncallah ad tt-yesser Rebbi fell-awen akk. Tanemmirt-ik. Ncallah. Merci beaucoup. Saḥit. Aya, xir, xir, a Meḥmud. Tanemmirt i Meḥmud. D aneggaru i d-newwi, tura newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, donc ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.